Ini di luarnya aviari. Oke, mantap. Ini aviari saya kawan ya. Tuh. Oke kawan, di atas sana burung manyarnya sudah mulai membuat sarang. Nah, oke, kita lihat dulu ya gimana cara pembuatan sarangnya. Oke, siap. Oke kawan, ini videonya masih berlanjut ya. Oke, ini sponsor dulu kawan ya. Oke, bagi kawan-kawan yang suka dengan video saya, jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan bunyikan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan dengan video saya selanjutnya. Biar kalian tahu ya dengan perkembangan burung manyar saya. Oke, dan burung manyar yang ada di luar aviari kawan ya, semoga bersarang juga. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini videonya masih berlanjut kawan ya. Ini juga ada yang membuat sarang ya, burung manyarnya. Mantap.